Kêr Naoned a zo brudet evit kastell Duked Breizh, ar stêr Liger hag hec'h olifant ramzel. Met daoust hag anavezout a rit he fennoù bras? Rit ket? Hini ebet? Oh, sur on e c'hallfer strivañ un tamm ha gallout a ran sikour ac'hanoc'h. Ma lâran deoc'h, ur rouanez ganet e 1477 e respontit din? Anna Vreizh, 'vel-just! Merc'h da Frañsez Daou, dug Breizh, Anna a zo bet rouanez Bro-C'hall div wech. Koulskoude he deus stourmet a-hed he buhez evit ma chomo Breizh dizalc'h. Bremañ e klaskomp ur skrivagner ganet e penn-kentañ an naontekvet kantved, anavezet evit levrioù avanturioù e foñs ar mor pe war al loar. Me, me, ya, Jules Verne! E oberenn a zo brudet er bed a-bezh hag a zo bet troet e ouzhpenn kant yezh. Setu evit ar re vrudetañ, met gallout a rafen ivez ouzhpennañ ar politikour Aristide Briand, ar sevener Jacques Demy, ar ganer Christine and the Queen, ar ganerez Jeanne Chéral, ar gomedianez Anna Mouglalis, ar martolod Eric Tabarly hag ar strollad Trian. Kement a dud a oa bet awenet gant Naoned hag o doa sikouret da reiñ da anavezout ar gêr-mañ e-maez eus Breizh.